Wisst, wie ich grad beim Metzger war und beim Bäcker? Ich hatt mein Gürtel net nur offen, sondern er hing mir bis zu meinem Knie runter. Die Gürtelschnalle. Und es hat niemand was gesagt. Und wahrscheinlich hab ich mir wieder gedacht, oh, ich werd angeschaut, weil ich so hübsch bin. Aber na, weil ich die Frau bin, die ihr Gürtelschnalle zwischen die Knie hat. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Und damit herzlich willkommen zu unserer dritten Folge. Ich bin d'Therese, grüß eich, und ich bin heit da mit meine Freundin Anja. Habe die Ehre. Und Verena. Servus. Und wir freuen uns recht, dass unsere zweite Folge so gut angekommen ist. Vielen Dank für das ganze Feedback, das ihr uns schickt. Und wenn ihr uns noch nicht auf Social Media folgt, dann tut das gern jetzt. Ihr findet uns auf Instagram und TikTok. Wellensittich Stammtisch heißen wir da. Jetzt, in diesem Moment. Folgt uns jetzt, genau. Genau jetzt. Und wir schauen uns natürlich alle eure Profile an. Wir stalken euch, wir sind sehr aufgeregt, wollen wissen, wer uns da so folgt. Also fühlt euch völlig unbeobachtet, wenn ihr uns folgt. Von der letzten Folge schulden wir euch außerdem noch eine Information. Und zwar haben wir ja gesagt, wir erzählen euch diesmal, wen von diesen McDonald's-Maskottchen wir unter Zwang, unter Zwang, möchte ich sagen, bumsen daten. Wir können euch auch in die Shownotes nochmal einen Link zu dem Foto machen, damit ihr wisst, wovon wir reden. Ich darf dich gern fragen, Verena, als Erstes. Wen darfst du unter Zwang bumsen von dieser wundervollen Mannschaft? Ich darf unter Zwang den Burger nehmen. Ich möchte nicht erklären, warum. Ich find's völlig verrückt. Also. Aber ich glaub, es ist ja wurscht, wen man da nimmt. Es ist alles ein bisschen verrückt. Wen nimmst denn du, Therese? Darfst du da, ich möcht nur schnell was fragen, darfst du da dann auch einen auf schwarze Witwe machen und den dann am Ende verspeisen? Ja, darf ich jetzt nicht ausschließen, in dem Fall. Es ist ein Burger. Nicht mal überlegt. Ja, und du, Therese? Also, ich möcht nur mal sagen, unter Zwang. Ich darf niemanden von diesen Leit in mein Schlafzimmer lassen, eigentlich. Aber wenn ich müsst, darf ich mich für einen Grimace entscheiden. Das ist das lila Viech. Und das ist das haarige Viech, sag's, wie es ist. Dazu möchte ich mich nicht äußern. Und es liegt größtenteils daran, dass McDonald's dieses Jahr, das ist keine Werbung, aber McDonald's hat dieses Jahr einen Grimace Shake rausgebracht und der ist 10 von 10. Und wenn ein Kuss vom Grimace auch nur ein bisschen so schmeckt wie dieser Grimace Shake, dann war ich dabei. Es ist so schlimm. Ja, Anja, dann sag du deinen. Das finde ich nämlich auch sehr schlimm. Ja, ich wurde dafür, glaub ich, am meisten fertig gemacht. Ich hätt den Vogel genommen. Weil ich find den einfach am hübschesten. Tut mir leid, da fühl ich mich am meisten sexuell dazu hingezogen. Ja, na, also ich hab mich schon drüber aufgeregt, ich will das jetzt nicht wieder hochkochen. Ich glaub auch. Ja. Es darf ausarten. Wir interessieren uns aber nach wie vor dafür, wen ihr genommen hättet. Also schaut euch gerne nochmal das Foto an, falls ihr es noch nicht gemacht habt und mit eure Freunde ausdiskutiert habt. Schreibt uns das mal. Ihr könnt uns nicht allein lassen mit diesen Abgründen. So, und dann möcht ich mich noch ganz, ganz offiziell entschuldigen. Ich möcht mich nicht nur entschuldigen, ich möcht mich stellen. Und zwar hab ich in der letzten Folge behauptet, dass ich mir noch nie Gedanken gemacht hätt, welche Berufsgruppe ich anziehend find. Und man merkt einfach, dass früher war, als wir aufgenommen haben. Das machen wir nie wieder. Es tut uns wirklich leid, weil auch meine Freundinnen haben nicht interveniert, als ich diese Lüge verbreitet hab. Denn seit über 10 Jahren laber ich die zwei voll, dass ich uns einmal alle aus dem Knast rausbumsen werd, weil ich einfach Polizisten und Polizistinnen so dermaßen scharf find. Also ich möcht mich hier offiziell entschuldigen, ich möcht mich stellen, vor allem bei der Bundespolizei. Weil, Alter, ihr seid so scharf. Haben die die schönsten Uniformen oder was? Leck Arsch. Also, und falls euch das nicht reicht, mich wegen sexy zu verhaften, liebe Polizei, so unschuldig, wie ich in Folge 1 do hab, bin ich anscheinend gar nicht. Ich hab nämlich, ich hab's letzte Folge schon ein bissel durchklingen lassen, bei meinen Eltern daheim mein altes Tagebuch gefunden aus der Grundschul. Bevor's zu Gewalt kommt, dad ich euch gern auch noch kurz das davor vorlesen. Einfach nur, dass ihr wisst, wie ich so generell war. Und ich schau noch schnell aufs Datum. Es war 2003, das heißt, da war ich, glaub ich, schon 9. Hallo. In der Schule hatten wir heute Schwimmen. Das war sehr schön. Bloß mich nervt es, dass ich meistens beim Umziehen Letzter bin. Und dann mit meinen langen Haaren Letzter bin. Dann sagt Frau Haderer immer: „Lass dir deine Haare schneiden.“ Und einmal oder zweimal habe ich ihr nachgemault. Hoffentlich hat sie es nicht gemerkt. Danach hatten wir Pause. Da ärgerten die Buben mich immer. Und jetzt wird Storytelling brutal. Bis ich mein Gesicht verzog und ihnen eine reinhaute. Und bei einem war ich brutal sauer. Ich hab sehr lang gedacht, dass es brotal heißt. Da hab ich ihn bekannt mit meinen Fäusten gemacht. Wow. Danach war der Fotograf da und wir haben Fotos gemacht. Sehr random mit dem Fotograf danach. Ich lieb das, ich lieb das. Aber aa krass, dass du dich net dran erinnerst, dass du anscheinend aa schon Leit zusammengeschlagen hast, so wie die Verena den armen Typ, dem s' Pausenbrotdosen geklaut hat. Den hab ich net zusammengeschlagen, du Arsch. Die einen sagen so, die anderen sagen so. Der hat mich zusammengeschlagen und da bleib ich dabei. Ja, ich find's auch krass, dass ich das vergessen hab. Also anscheinend denkt man immer nur, man war so dermaßen unschuldig. Daher, liebe Bundespolizei, vor allem Bundespolizei, holt's mich gern ab, ich bin bereit. Ekelhaft. Habt ihr eigentlich noch eierne Tagebücher? Ja, ich hab meins noch und ich schreib da auch noch regelmäßig eini. Also das ist das Tagebuch, das ich gekriegt hab, als ich 10 war, glaub ich. Und ich schreib da bis heit eini. Echt? Ach, Schmarrn. Dann hast du aber net viel neigeschrieben in die letzten 20 Jahre, oder? Ja. Also, ich darf's euch gern präsentieren, denn ich hab auch ein paar Sachen vorbereitet. Das ist mein Tagebuch. So dick ist das. Da sind auch verschiedene Briefe und so drin. Alter, ich bin so scharf auf dieses Tagebuch, ich darf Geld zahlen. Boah, lies uns bitte was vor. Das behalt ich mir für später auf. Ich glaub, das passt besser in unsere Liebesbriefe-Kategorie. Oh. Ich freu mich so drauf. Jetzt sind wir gespannt. Und Vreni, hast du deins noch? Ich hab kein einziges Tagebuch mehr. Ich hab tatsächlich echt viel geschrieben früher, aber ich hab mal irgendwann einen Rappel gehabt und hab mir gedacht, ich muss mit meinem alten Leben abschließen. Oh nein, aber wir rausgeschmissen und weggeschmissen. Wir hätten uns so gefreut über dein altes Leben. Ja, ich darf mich halt auch drüber freuen, aber na, vielleicht ist es ja gescheiter, dass ich das abgespalten hab von mir. Okay. Ah ja, also ich hab mir das auf jeden Fall durchgelesen, mein Tagebuch gestern, und es ist einfach so ein Brüller, es ist Wahnsinn. Ich hab eine persönliche Lieblingsstelle. Das ist eigentlich unfassbar traurig, aber es ist leider auch so lustig. Und das darf ich echt gerne noch vorlesen. Und zwar ist da mein Hamster gestorben. Der Schnucki. Tagebuch. Find ich gut, dass ich einfach nur Tagebuch geschrieben hab. Tagebuch. Heute schreibe ich etwas früher rein als sonst. Ich habe nämlich etwas auf dem Herzen und es ist nichts Gutes. Am 16.12.2003 ist mein Hamster gestorben. Das war ein Schock. Es tut mir sehr leid, dass ich manchmal nicht gerade freundlich war. Da weiß ich ehrlich gesagt nicht genau, was ich mein, weil wenn ich mir bei einem sicher bin, ist, dass ich niemals in meinem Leben schlecht zu Tieren war. Ich glaub eher, dass ich da meine eigene Laune gemeint hab als Kind. Aber er und ich hatten uns sehr lieb. Er lachte, wenn ich lachte. Da bin ich mir sicher. Wenn ich weinte, weint er leider nicht, tröstete er mich. Er war mehr als nur ein Hamster für 6,25 Euro. Er war mein einziger bester Freund. Und dann hier noch: Eine Zeichnung von Schnucki. Oh. Es ist herzzerreißend, ich weiß. Weißt du, was mich grad am meisten interessiert? Was? Was kostet a Hamster heit? Wie ist die Hamsterinflation fortgeschritten? Das san die Sachen, über die viel zu wenig berichtet werd. Das war aber mal interessant. Ja, also bitte, falls jemand da Infos habt, sagt es uns gern. Ich fand auf jeden Fall 6,25 € als Kind schon sehr, sehr günstig. Also, das hat mich schon schockiert, dass a Lebewesen Ich find das auch schockierend. Schon allein wegen Schutzgebühr und so gibt's doch eigentlich, also bei manchen Sachen. Und nachdem das ja a Tier is, also ich find, man sollt sich net ein Tier kaufen können für 6 Euro. Ja, aber er war ja für mich ja mehr als wie a Tier für 6 Euro. 6,25, bitte. 6,25 €. Ja, ich merk mir halt Zahlen sehr gut, schon immer. Ah ja, sehr, sehr schön. Danke, dass du es mit uns teilt hast. Ja. Und in meinem Tagebuch hab ich auch noch einen Steckbrief gefunden. Also Alter 9. Ich werde bald 10. Größe 1,46. Hobbys Musik machen. Gut, hat sich nicht viel geändert. Was ich nicht mag, und da steht schämen. Und das find ich irgendwie wild, weil ich hab so das Gefühl, dass ich mich jetzt eigentlich für gar nichts mehr scham. Und anscheinend hab ich mich als Kind aber sehr viel geschämt. Und jetzt tät ich gern von euch wissen, was war denn so für euch eine der peinlichsten oder gern mehrere peinliche Erlebnisse, die ihr so hattet als Kinder? Vreni, da du hier kein Tagebuch lieferst, hast du a Geschicht so für uns? Also ich hab mich als Kind auch generell sehr viel geschämt für Dinge. Das hat sich Gott sei Dank im Laufe der Jahre verloren. Naja, jetzt schäm ich mich für gar nichts mehr. Aber damals schon. Aber gut, also, das ist ja echt eine saudumme Geschichte, oh Gott. Ich war auf einem Kindergeburtstag eingeladen bei einer Freundin. Und die hat ganz viel Puppenklamotten gekriegt. Und ich hab die gleiche Puppe gehabt und fand die Klamotten halt sau cool. Und ich hab die den ganzen Tag angeschaut und ich hab mich nicht zusammenreißen können. Was hast du da? Eins von diesen Klamotten wollt ich klauen. Nein. Doch. Psst. Ja, ist wurscht, die kriminelle Energie. Das ist so nei für mich. Ich hab das echt nicht gewusst. Ah, ja, Gott sei Dank haben wir jetzt einen Podcast, wo wir über das reden können. Also da schäm ich mich halt tatsächlich noch dafür. Das ist echt unangenehm. Auf jeden Fall hab ich dann. Ja, aber hast du es geklaut? Ja, jetzt lass mich ausreden. Ich hab diese Puppenklamotten dann in meine Hosentaschen geschoben und ich hatte so eine Stoffhosen an, wo man halt, also hat sich halt genau abzeichnet, dass ich irgendwas Großes in meiner Hosentasche hab. Und du hast dich nicht einfach nur gefreut, sie zu sehen. Auf gar keinen Fall, zumal es ein Kindergeburtstag war. Und dann hatte ich halt diesen riesen Gnädel in der Hose und die Mama von der Freundin hat mich halt mehrmals gefragt, was ich da drin hab. Weil die hat halt kapiert, dass ich irgendwas drin hab, was da nicht reingehört. Und ich hab die ganze Zeit gesagt, Süßigkeiten. Und irgendwann ist die dann hergekommen und hat einfach meine Hosentaschen aufgemacht und hat geschaut, was da drin ist. Und dann waren da Puppenklamotten drin von dem Kind, das Geburtstag hatte. Das war richtig unangenehm. Da hab ich mich brutal geschämt und da war ich so froh, wo ich abgeholt worden bin. Und ich schäm mich auch heute noch ein bisschen dafür. Es war echt arschig. Hast du da geschimpft gekriegt dafür? Ja. Ui. Also da wär ich echt gern im Erdboden versunken. Also dieses Gefühl in diesem Moment, wo die meine Hosentaschen aufgemacht hat. Na. Hat die dich geschimpft? Ja, die hat mich geschimpft. Also, liebe Polizei, bevor ihr die Verena abholt, schaut's bei mir vorbei. Aber dann auf jeden Fall bei der Verena, weil da ist kriminelles Blut. Schlimm. Ja, krass. Ja. Aber was hast du da erhofft? Hast du gedacht, du kommst durch damit? Ja, sicher. Ich wollte es ja mit heimnehmen und meiner Puppen anziehen. Süß, aber auch. Ja. Also ich bin ja voll der Klau-Gegner, aber ich scham mich trotzdem mit für die. Danke. Aber habt ihr mal was geklaut? Als Kinder? Oder aa jetzt? Na. Außer Handtücher bei Freunden. I hab als Kind mal a Rollen Mentos klaut im Minimal. Früher hat der Rewe nämlich Minimal geheißen bei uns. Und i hab's dann aber net, also eigentlich dät i's pädagogisch richtig finden, zu dem Kind dann zu sagen, hey, das musst jetzt wieder einibringen und sagen, das hab i gestohlen. Aber i hab im Auto warten müssen und mei Mama hat die Mentos einibracht. Und i hab mi sehr geschämt. Bin im Auto gesessen und hab gedacht, oh Mann, ich bin ein Schwerverbrecher. Warst ja. Hast du dann aa a Standpauke gekriegt von deiner Mama? Ja, die war stinksauer. Na, mir hat mei Mama immer eingebläut, dass wirklich Klauen das Allerschlimmste is. So, das hätt i mi nie im Leben traut. Also so, dass i mal jemand nebenan eingehauen hätt, weil i sauer war, das kann i mir jetzt schon noch zutrauen. Also das hat mi jetzt net krass überrascht. Aber klaut, da hatt i ja noch nie das Bedürfnis. Also hab i ja jetzt net. Das is irgendwie, das is mir ausgeredt worden. Wie Rauchen, hab i mi aa net traut. Das haben se mir aa richtig von Anfang an ausgeredt. Eltern, i hatt bis heut noch kee Zigaretten im Mund. Immer nur Angst vor meine Eltern anscheinend. Sehr brav, aber. Na, jetzt is es aber irgendwie aa zu spät zum Anfangen, was möchtst du machen? Das stimmt. Hast du irgendeine peinliche Geschichte? I hab aa a peinliche Geschicht, die mir als Kind unfassbar peinlich war. Aber wenn i als Erwachsene drüber nachdenk, is es eigentlich süß. Also i versteh, warum die Erwachsenen das gemacht haben. Aber als Kind hab i da echt, also so, da hab i schon wochenlang drüber nachgedacht und bin in der Nacht aufgewacht und wenn dann dei Gehirn so sagt, so, weißt das noch? Oh ja, oh nein. I hab für mein Onkel, der hat Geburtstag gehabt, einen runden, hab i a Gedicht auswendig lernen sollen und das aufsagen. Und dann, weiß ich eh net, ob ich das schon mal erzählt hab, aber auf jeden Fall kam da in dem Gedicht vor, bla bla bla, deshalb hab ich für dich hier diese kleine Gabe. Und da i ja schon immer Vollbauer bin, hab i das Wort Gabe halt einfach net kannt und hab gedacht, das is der hochdeutsche Begriff für Gabel, also für Gabel. Und hab dann so a kleine Gabel gebastelt. Oh Gott, das is süß. Und hab die dann vor alle Leut meinem Onkel übergeben. Und die haben sich halt alle natürlich komplett abgeschossen. Die haben so gelacht. Und i hab aber aa net verstanden, warum das jetzt so lustig is. Oh nein. Und mir is das halt dann danach erklärt worden. Und dann hab i mi so geschämt, dass i da a Gabel gebastelt hab. Aber es is unfassbar süß. I fand es nämlich als Kind schon a bissel komisch, dass i jetzt a Gabel überreichen soll, aber mein Gott, wenn es da drin steht. Ja. Oh Mann. Lieb, aber. Und mei Mama hat mich halt net davor bewahrt, weil sie's halt süß gefunden hat. Aber i hätt mir natürlich gewünscht, sie hätt mich davor bewahrt. Ja, versteh i. Das Gefühl, dass man von Erwachsenen ausgelacht wird für was, was man voll ernst meint und eigentlich mit voll der guten Intention macht, kenn i aa. Das war bei mir am ersten Schultag so. Da waren alle Kinder da und alle Eltern und unser Klassenlehrer hat uns halt gefragt, was sind so die wichtigsten Sachen, die man in seinem Schulranzen hat, und wollt halt, dass sich die Kinder melden und aufzählen, was da alles so drin sein kann. Und i war a Kind, das gern alles richtig machen wollt, und hab halt gedacht, oh, i weiß was, und hab mich gemeldet. Und dann hat er gefragt, ja, und? Sag mal. Und i hab gesagt, natürlich, das Wichtigste ist das Pausenbrot. Und es war für mich extrem wichtig, a gutes Pausenbrot dabei zu haben. Aber alle Eltern haben mich im Kollektiv ausgelacht und ich fand's ganz, ganz schrecklich, weil ich gedacht hab, hey, aber es ist doch richtig, es stimmt doch. Hä, i wüsst halt jetzt net einmal die richtige Antwort, wenn's net das Pausenbrot is. Ja, er wollt, glaub ich, so Sachen hören wie Federmapperl, Bichl, Hefte und so. Aber Entschuldigung, einen guten Snack. Ja, ja. Also ohne was im Magen kann man aa keine klugen Sachen in der Schul machen. So. Ich bin komplett auf deiner Seite. Danke. Und was mir als Kind aa unfassbar peinlich war, was mir total leid tut im Nachhinein, also, weil i war da immer richtig sauer, aa, eben weil i so peinlich berührt war, war, dass meine Eltern mich immer, wenn's geregnet hat, mit dem Regenschirm von der Bushaltestelle abgeholt haben. Was ultra süß is. Und i war immer stinksauer. I hab's dann zwungen, dass sie vor mir gängen und i geh hinterher, weil i brauch keinen Regenschirm. Und i muss net von meine Eltern abgeholt werden. Und es tut mir so leid im Nachhinein, weil i mir denk, du verzogens Mistkind. Du sagst jetzt Danke und du lässt die mit diesem Regenschirm nach Hause begleiten. Ja. Oh na, umarm's nochmal dafür. Ja, aber das war zu peinlich, das hätt i net tun können. Es is leider net gegangen. Keiner darf sehen, dass i Eltern hab oder dass i einen Regenschirm brauch. Das san so random Sachen, die oam als Kind oder aa als Jugendlicher peinlich san. So Sachen, die net schlimm san, aber es is, du möchtst sterben, weil's so peinlich is. Ah, schlimm, echt. Ja. Ei, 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 ei. Nee, ich hab no oane in meinem Tagebuch gelesen, auf jeden Fall. Also da hab ich mi ja no drüber erinnern kennen tatsächlich. Ich glaub, das is jedem Kind passiert. Ich weiß aa net, ob's mir damals so peinlich war. Ich glaub, dass mir damals schon net so krass peinlich war. Aber es is jetzt eigentlich das Angenehmste, was einem passieren kann. Ich glaub, ihr kennt es eh schon daran. Wir haben ja heit noch schwache Blasen. Ah. Ich hab nämlich angefangen, den Eintrag zu lesen und hab mir gedacht, weil da stand: „Liebes Tagebuch, heute war ein verrückter Tag.“ Und ich hab mir gedacht, was kann für eine 8-Jährige oder 9-Jährige verrückt gewesen sei? Mia sollte mich anrufen, aber bis 2:30 hörte ich nichts von ihr. Ich habe mein Zimmer aufgeräumt und dann rufte ich sie an. In diesem Augenblick kam sie bei der Türe herein. Ah, dann dachte ich schon, dass das war, aber na, das war's nicht. Dann spielten wir Nintendo. Mama fuhr schnell weg. Wir waren alleine. Dann wollte ich Anna Rödig abholen, aber die war nicht da. Und dann Anna Pföderl. Mia kam mit einem Wurstbrot hinterher. Das sind so geile Infos. Und machte die Türe zu. Dann waren wir ausgesperrt. Wir hatten keine Jacke an. Trotzdem haben wir gespielt. Und einmal habe ich so gelacht, dass ich in die Hose pieselte. Dann gingen wir in die Hütte, also wir haben so ein Gartenhäusl, um meine Hose auszuziehen. Hierauf nahmen wir vom Wäscheständer eine Boxershort und eine Hose. Als Mama kam, musste ich mich waschen. Und dann fuhren wir ins Training. Verrückt. Was möchtest du sagen? Das war's. Es war ein verrückter Tag. Da kannst du echt nicht widersprechen. Nein, echt nicht. Aber vor Lachen in die Hosen bieseln, das hatte ich tatsächlich auch immer mit einer guten Freundin. Da, also auch mehrmals hintereinander ist uns das beide passiert. Richtig schlimm. Ja. Aber halt auch saulustig. Und wenn das passiert ist, haben wir natürlich noch mehr gelacht. Schön. Oh, ich hoff einfach, dass einem sowas im Erwachsenenalter nimmer passiert, aber ich hab irgendwie so im Gefühl, dass es mir auf jeden Fall nochmal passieren wird. Du weißt das eh. Ja. Ja, wir sagen ja oft, dass wir schwache Blasen haben, weil ich zum Beispiel ganz schlecht Trampolin springen kann. Also. Ja, da bin ich auch richtig schlecht drin. Da, ich möcht mich da rausnehmen. Die, die's verstehen, verstehen's. Ja. Genau. Boah, jetzt fällt mir noch eine peinliche Kindergeschichte ein. Ja, hau's raus. Ich hab Flötenunterricht gehabt. Haben wir alle wahrscheinlich, oder? Auf jeden Fall waren wir bei der Flötenlehrerin im Keller. Und draußen war halt der Garten. Und da ist ihr Bruder vorbeigegangen. Und ihr müsst wissen, ihren Bruder, das war, glaub ich, ja, das war der erste Typ, in den ich verliebt war, glaub ich. Der war mal, also meine Großeltern haben goldene Hochzeit gefeiert. Da war ich vielleicht so 6, 7. Und da war der mit der Musik da. Und dann haben die ganzen Musiker sich irgendwo hinhocken müssen und es waren halt keine Stühle mehr frei. Und dann hat sich der auf meinen Stuhl gehockt und hat mich dann auf den Schoß genommen. Also der war halt einige Jahre älter als ich. Und ab da war's um mich geschehen. War ich verliebt in den. Wie alt warst du da? 7 oder so. Ach, krass. Okay. Ja. Und dann war ich bei meiner Flötenlehrerin und es war, wie gesagt, ihr Bruder. Und der ist dann draußen an dem Fenster vorbeigegangen, während wir Flötenunterricht gehabt haben. Und dann hab ich halt, ist mir so rausgerutscht, hab ich halt gesagt: „Uh, da steht mein Geliebter draußen.“ Und sie fand das halt hart lustig. Und hat mich brutal ausgelacht. Erstens, das war mir schon unangenehm. Dann waren da noch mehrere, also wir waren, ich glaub, zu dritt oder zu viert halt da beim Unterricht, die haben auch alle gelacht. Und dann, das war das Allerschlimmste, hat die Flötenlehrerin das Fenster aufgemacht. Nein. Und hat ihrem Bruder nachgerufen und hat gesagt: „Hey, weißt du, was die Verena grad gesagt hat?“ Und hat ihm halt gesagt, was ich grad gesagt hab. Und ich hab mir nur gedacht: „Oh Gott, Erdboden, tu dich auf.“ Das war so schlimm. Ich hab mich so geschämt. Und das ist eigentlich auch total fies oder total dumm, weil i mein, es is ja prinzipiell was Schönes, wenn man irgendjemanden toll findt oder so. Oder? Also wenn man dann sagt, keine Ahnung, okay, vielleicht geht er mal a Cola mit dir trinken oder so, dann kann man das ja irgendwie älter war der denn als du? Nett abmoderieren. I weiß net, vielleicht 10 Jahr. I weiß net, wie alt der is. 10? Ja. Also mehr oder weniger. Also 10 Jahr älter oder er war 10? 10 Jahr älter. Oh. 10 Jahr älter? Mhm. Okay. Wild. Vielleicht aa net 10, vielleicht a bissel weniger, aber. Das war das erste Mal, dass du verliebt warst, oder was? Mit 7? Ja. Den fand i richtig toll. Und triffst ihn halt manchmal noch? Manchmal ja. Ganz schlimm. Is der immer noch peinlich, oder was? Na, um Gottes Willen. Das werd er nimmer wissen. Hoff i. I red mer ei, dass er's nimmer weiß. I glaub, sowas merkt man sich. Das fordert das Ego lang. Wobei von einer 7-Jährigen. Aber ja. Wann warst du das erste Mal verliebt, Therese? I weiß net, wie alt i da war, aber i weiß, dass i unfassbar schwer verliebt im besten Freund von meinem Bruder war. Und das weiß der aa. Also, i muss da ziemlich jung noch gewesen sein, also 4, 5 maximal. Und auf die Nacht, wenn i ins Bett gegangen bin und meinem Bruder gute Nacht gesagt hab, hab i ihm halt a Bussi gegeben. Und wenn der Achim da war, hab i mich gefreut, weil dann hab i am Achim aa a Bussi auf die Backen geben dürfen. Und dann war i so, oh mein Gott. Und i hab aa alle meine Lieblingskuscheltiere, die haben alle Achim geheißen. Das hat schon wieder was Serienmördermäßiges. Na, i bin sehr gut mit ener umgegangen, okay? I hab ihn dann aa irgendwann gefragt, ob er mein Freund sein möcht. Und er hat ja gesagt. Und er hat nie mit mir Schluss gemacht. Und auf seiner Hochzeit, auf der i eingeladen war, hab i ihm dann gesagt, dass i das net okay find, dass er einfach heirat, ohne sich vorher von mir zu trennen. Ist nicht in Ordnung. Das find i sehr, sehr süß. Voll. Ja. Aber der war aa 10 Jahr älter als du, oder? Ja, genau. Ei, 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 ei. Also so, auf so viel Ältere, glaub i, stand i net. Kann i mich zumindest net erinnern. Also, meine Eltern sagen zwar immer, dass i mein Nachbar sehr gern mögen hab, aber da, glaub i, war i net verliebt. Also den hab i mögen, als i 4 war oder so. Der war bestimmt 10 Jahr älter als i. Also da haben meine Eltern gesagt, dass i schon mit Bettzeig da gestanden bin und gesagt hab, ich schlaf heit bei mir. Süß. I war da mit alle drei Geschwister befreundet, also es war jetzt net irgendwie komisch, dass i bei denen geschlafen hätt. I glaub, bei mir war das aa net wirklich verliebt sein, sondern halt ganz, ganz unschuldig. I fand den einfach toll. Also es war jetzt net so ernsthaft verliebt sein. I weiß ja, wann i das erste Mal verliebt war, weil es in meinem Tagebuch steht. Hallo, liebes Tagebuch. Ich habe dich lange Zeit nicht gefunden. Das glaubt man gar net, weil i raum ja so gern auf. Der letzte Eintrag, der war am 10.06.2002. Nee, so heißt das auf der letzten Seite ja aa steh. Jetzt bin ich schon in der vierten Klasse und 9 Jahre alt. In der Zwischenzeit habe ich Flöte aufgehört und Klavier angefangen. Das macht mir auch ziemlich Spaß. Bla, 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 bla. Die Sommerferien sind vergangen, die waren auch sehr schön. In der Zwischenzeit habe ich mich ein bisschen verliebt, nämlich in Hubert Moser. Gestern im Bus hat mich schon einer Anja Moser genannt. Und ich glaube, Hubert ist auch ein bisschen verliebt in mich. Aber psst, nicht weitersagen. Und i dad eich, weil es lief natürlich platonisch ab, also da ging nix zwischen Hubert und mir. Schon. Aber es gab einmal Körperkontakt und den dad i eich gern noch vorlesen. Bitte. Hallo, liebes Tagebuch. Heute in der Schule hat mich Hubert an beiden Armen genommen, aber gütig. Was heißt das? I glaub, i hab damit gemeint, dass er mich net packt hat, weil er sauer war. Und jetzt, das war brutal. Das war brutal ein schönes Gefühl. Ich habe mit ihm geredet. Dann kam, i nenn's jetzt einfach mal Veronika, und sagte: „Lass Anja in Ruhe.“ Und dann hatte sie es wieder einmal geschafft. Mein Gott. Mein Gott, Veronika, war's das? Es ist grad brutal ein schönes Gefühl, Veronika. Stand sie öfter zwischen euch, weil sie es wieder einmal geschafft hat? Anscheinend. Also das war diejenige, die mein Pupskissen zerrissen hat. Okay. Oh, aua. Ja. Da brauchst keine Feinde, wenn du solche Freunde hast. Ja. Ist so. Was auch auffällig an diesem Tagebuch ist, ist, dass ich ungefähr ab dem Zeitpunkt, wo ich 10 geworden bin, ununterbrochen schwer verliebt war. Und zwar in ständig wechselnde Typen. Und je älter dass ich geworden bin, desto dramatischer ist das Ganze geworden. War das bei euch auch so? Ja, komplett, komplett. Also, ich darf euch vielleicht jetzt den Eintrag vorlesen, den ich vorher angeteasert hab. Es ist nämlich die allererste Seiten, die ich jemals in dieses Tagebuch geschrieben hab. Und Oha, ich freu mich. Ich erinner mich dran, dass ich halt was Cooles als ersten Eintrag wollt. Ich wollt nicht mit einem normalen Tagesablauf starten. Deswegen hab ich gedacht, ich schreib über meine Liebe, über mein Liebesleben. Es war der 16.12. Liebes Tagebuch. Heute ist etwas passiert. Ich habe mich heute in einen total süßen Jungen verknallt. Zweimal unterstrichen, natürlich. Er heißt Karl Friedrich Obermeier. Er wird KFO oder Pferdefresse genannt. Und dann ist der Eintrag zu Ende. Was? Und ich find, das ist ein Banger. Was soll denn das? Haariges Viech. Ja. Okay. Hat der wirklich so geheißen oder hast du den Namen grad geändert? Den hab ich grad geändert, ja. Okay. Aber Pferdefresse hast du nicht geändert. Er wird sich angesprochen. Nein, er wird sich nicht angesprochen fühlen. Er wird es niemals hören. Aber ja. Aber warum wurde der so genannt? Er hat sehr große Zähne und sehr viel Zahnfleisch gehabt. Also, ich brauch ja auch nicht reden. Wenn ich lach, sieht man ja auch sehr viel Zahn und sehr viel Zahnfleisch. Aber bei dem war das halt auch sehr groß, einfach großer Mund, große Zähne, viel Zahnfleisch. Der Arme. Ja. Naja. Aber ich war verliebt. Aber was möchtest du machen? In Pferdefresse. Also, das ist ja so gemein. Aber auch, dass ich gedacht hab, das ist eine wichtige Info. Das schreibst auf. Ich lieb generell, wie Kinder schreiben. Wie alt warst du da? 10. Ah ja. Ja, ich find, also, man merkt so richtig, weil ich werd in meinem Tagebuch auch älter. Also ich hab's dann, ich glaub, am Ende der sechsten Klasse war's vollgeschrieben. Und man merkt einfach so krass, wie es sich verändert. Also so das Storytelling. Ich hab mit 7 angefangen, das ist halt einfach so geil. Also ich hab's ja vorher eh schon, mit 9 war's ja noch ähnlich. Aber es ist alles so ein bisschen ja einfach so zusammenhangslos. So, oder auch wie ich mich ausgedrückt hab. Heute in der Schule waren fast die meisten krank. Ich war halb gesund. Ja. Mein Bruder Michael war auch krank. Ich habe Fernsehverbot. Aber das macht mir nichts aus. Und in 2 Wochen habe ich schon Geburtstag. Okay. Schön. Ich lieb das. Ja, doch. Ja, ich lieb das auch sehr. Darfts ihr mit irgendeinem Typen von damals noch zusammen sein wollen? Auf gar keinen Fall. Also jeder, den ich jemals toll fand, mit dem ich jemals was gehabt hab, mit dem ich jemals zusammen war, da ich halt sagen, na, das passt schon so, dass nix geworden ist oder dass es nicht gehalten hat. Ja. Ja, weil ich glaub, wenn man so 13 ist, denkt man sich trotzdem: Nein, es wird nie wieder jemand anderen geben. Ja, aber da steht man auch aufs Drama, oder? Ich glaub auch, ja, das ist ganz, ganz wichtig, Drama. Ich erinnere mich zum Beispiel noch an oan, also ich war schon eher immer a treuere Seele. Ich bin jetzt net alle 2 Monate auf wen anders gehupft irgendwie. Also das klingt jetzt sehr falsch grad. Also ich war jetzt net, ich bin auch nirgendwo gehupft, aber wenn man mich lassen hätt. I. I. Ja, mei. Also ich fand jetzt net die ganze Zeit jemand anders toll. Ich war da schon eher immer, dass ich mich halt an oam festbissen hab und das dann aber über Jahre. Also eigentlich auch so richtig gruseliges Stalking betrieben hab und so. Ach Gott. Ja, aber ich glaub, dass alle kleine Madel sind Stalkerinnen, oder? Schon. Also, wie oft wir vor irgendwelche Heiser gestanden sind, vor irgendwelche Typen. Boah. Also völlig krank. Ja. Hast du das net gemacht, Therese? Also, ich bin nie vor fremde Heiser gestanden, aber ich sag auch net dazu, in welcher Klasse, aber irgendwann mal im Laufe meiner Schullaufbahn ist jemand Neues in unser Klass gekommen. Und zwei Freundinnen von mir und ich, wir fanden den unfassbar gut. Der war mysteriös, der war cool, der hat immer Musik gehört im Unterricht, der hat sich sein Kopfhörerkabel durch den Ärmel durchgezogen und ist dann so da gesessen, Kapuzen auf, und hat so Musik gehört. Wow, oh mein Gott. Oh, wow. Er hat einen Hoodie angehabt, oh mein Gott. Ja, okay, so hat's wahrscheinlich angefangen. Fuck. Und wir fanden den richtig, richtig toll. Und er war halt auch ein bisschen älter als wir und er war der Neue in der Klasse. Natürlich war er der Spannendste. Und wir wollten dann, dass der sich in uns verliebt. Also jede von uns drei wollte das, aber trotzdem haben wir zusammengearbeitet und wir haben einen Hexenzirkel gegründet, so haben wir das genannt. Und wir haben dann versucht, so was wie ein Ritual zu machen. Und da brauchst du ja immer irgendwas, was der Person gehört. Und dann haben wir Chipsbresel gesammelt, die aus seinem Maul gefallen sind, und in Flaschen gesammelt, weil wir gedacht haben, damit können wir noch irgendwas machen. Und wir haben uns in jeder Pause an so einem Baum getroffen, wo genau so drei Plätze frei waren. Und da sind wir dann immer gesessen und haben darüber geredet, wie wir ihn denn jetzt dazu bringen, dass er sich in uns verliebt. Und das war alles sehr, sehr unangenehm. Und er war dann auch mit einer aus unserer Klasse zusammen, die haben wir dann natürlich sehr gehasst dafür, dass er sich für die entschieden hat. Ja, und vor allem haben wir gesagt, die passen überhaupt nicht zusammen, weil er hört doch Punkrock und sie hört Hip-Hop. Das war früher auch ein großes Thema, wer welche Musikrichtung hört. Der Typ hat auch immer so Anti-Hip-Hop-Allianz-Shirts angehabt. Ich weiß nicht, ob ihr das noch kennt. Das war früher auch voll das Ding. Ja, und dann war für uns klar, die können gar nicht zusammenpassen. Die sind so unterschiedlich. Er darf doch viel besser zu uns passen. Ja. Also es ist auch stalkermäßig, ist auch gruselig, aber ich bin nicht vor fremde Häuser gestanden. Aber du hast Chipsbresel gesammelt. Ja. Aber an der Stelle. Es ist schon auf einem ähnlichen Grusellevel auf jeden Fall. Ja. Warum sind Teenager-Madel so gruselig? Das weiß ich nicht. Aber ich hab auch mal so ein Ding gehabt, also einen hab ich wirklich, also auf den bin ich echt jahrelang geflogen. Oh Gott. Und der hat dann mal im Bus mich gefragt, ob ich noch was zum Trinken hab. Und dann hab ich ihm natürlich meine Flaschen gegeben und er hat da rausgetrunken. Und diese Flaschen, die war heilig. Den nächsten Schluck, den ich aus dieser Flaschen genommen hab, den hab ich so zelebriert. Da bin ich bei uns daheim auf dem Hof, bin ich auf die Wiesen gegangen zu meine Pferdl und hab mich da hingehockt und dann hab ich die Flaschen aufgedraht und hab die an meinem Mund gesessen und ich hab den Kuss gefühlt, der über diese Flaschen austauscht worden ist. Das liebe ich ja nur. Ist das geil. Das war der Beginn meines Stalkings dem gegenüber, weil es war natürlich ein Späßel von meinem Bruder und ich hab dann seine Handynummer rausgekriegt über meinen Bruder. Oh, und dann hab ich angefangen, ihm zu schreiben. Also ab da, wo ich die Handynummer gehabt hab, war die Romanze eigentlich vorbei. Ach du Scheiße. Ab da ist creepy geworden. Aber, ja, aber ich glaub, ich hab auch so viel schlimme Nachrichten geschrieben. Also das ist das Einzige, für was ich mich halt eigentlich scham. Also ich scham mich jetzt nicht für Sachen, die ich als Kind gemacht hab, aber als Jugendliche, da war ich ja so voller Hormone. Also wirklich, da scham ich mich sehr dafür. Also, ja, so peinlich, wie i mi do verhalten hab. I glaab, deswegen schreib i mittlerweile aa so viel Liebeskummer-Songs. Erstens, weil i sau viel Liebeskummer ghabt hab und do schun Liebeskummer-Songs gschrieben hab. Das heißt, i kannt noch ungefähr 100 releasen. Abfahrt, i bin bereit. Einfach, i bin Profi darin, weil i eben so ein dramatischer Teenager war und ständig ja Liebeskummer hatte, weil i ja ständig in neie Typen verliebt war, hatte i ja immer wieder Liebeskummer, is ja klar. Aber aa so, wie i mi behandeln hab lassen, und do hätt i mir eigentlich so a Liedl gwünscht, halt so was wie „Ohne di“, das, wo ma halt sagt, hey, jetzt hör auf. Ja. Hab a bissl an Selbstwert. So was hätt i braucht. Und deswegen freut's mi jetzt immer, wenn Leit meine Songs hören und dann sagen, es hat ihnen wieder an Selbstwert gegeben. Dann denk i mir, ja, das wollt i erreichen. Ja, voll. Do kemmen ma aa schun zu die drei Besten und zu die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh na. Leck mi fett in d'Fressen gschissen. Und zwar dad i nämlich heit von eich gern wissen, was san denn die drei besten Liebeskummer-Songs von damals, die ihr eich do immer neizogen habts als Teenager, die ihr heit noch hören dats? Und was san die drei schlimmsten, was eich jetzt so a bissl unangenehm is oder was ihr jetzt einfach nimmer feierts? Res, do dad i glei gern anfangen, ja. I bin der Meinung, also i glaab, ma denkt immer selber, ma hat en brutal guten Musikgeschmack, aber eigentlich woaß i, i hab en brutal, brutal komischen Musikgeschmack. Aber i bin mir sicher, diese Liebessongs, die san alles Banger. Die drei besten, do dad i gern anfangen mit em Sarah Connor Song und nämlich „From Sarah with Love“. Is so ein Hit. Boah. Und den hab i so, also mein Traum als Kind war immer, zu DSDS zum gehen. Und i hab mir dann die CD aufgelegt. I weiß noch genau, wie das Cover ausschaut. Da is so a Porträtfoto von ihr drauf, es is so in Grau und sie hat so richtig krass grün bearbeitete Augen. Und die CD hab i aufgelegt und mir die großen Kopfhörer von meinem Papa aufgesetzt und ganz laut gemacht und hab mir en Songtext, den i mir abgeschrieben hab, so an den Sekretär von meine Leit higstellt und da davor hab i gesungen, damit i quasi so Studio-Feeling hab. I les den Text ab und sing den noch grad. Und das war mein Number One Liebeskummer-Song. Da war i noch, i weiß net, wann der rausgekommen is, aber i war da noch ziemlich jung und den, find i, kann ma aa heit noch hören. Ja. Voll. Und vor allem, den muss ma sich jetzt mal wieder anhören, wie krass die eigentlich singt. Also, das is wirklich heftig, wie gut Sarah Connor singen kann. Also, Sarah Connor, bist a geile Alte, echt wahr. So. Respekt. Danke, dass du mein Liebeskummer begleitet hast, Sarah. Dad dann glei mit meinem zwoaten Platz weitermachen. Das find i heit aa noch a Banger. Und zwar „Almost Lover“ von A Fine Frenzy. Das is einfach aa, den kannst du richtig laut raus singen, brüllen. Und lieb i einfach. Ja, den haben mir letztes Mal zusammen am Klavier gesungen. Stimmt. Res und i, das war schön, ja. Ja. Weil da hab i den ungefähr schon 10 Jahre nimmer gesungen und das war früher immer mein Go-To. Das hab i immer gesungen, wenn i mi an Gitarre gehockt oder ans Klavier gesetzt hab. Deswegen, es war sehr schön. Ja. Und wenn ma noch a bissl was Wütenderes haben wollen, hab i noch „Fuck It“ vom A-Man. Das war aa ganz, ganz groß früher. Das war, glaub i, auf irgendeiner Bravo-Hits-CD mal und seitdem war das mei „I hass eich alle“ Liedl. Das sagt mir gar nichts, stimm mal an. Es is ein Rap-Song. Anja, stimm du an. Also du meinst das „Fuck what I said, it don't mean shit now. Fuck you, you. I don't want you back. I don't want you back.“ Kennst du es net? Doch. Ich glaub net. Das muss kennen. Doch, das kennst schon. Okay. Da gab's dann a Antwort von seiner angeblichen Ex-Freundin. Okay. „Well, guess what, yo, fuck you right back.“ Und ich hab immer davon geträumt, dass ich auch mal so a Beziehung hab und wenn wir uns dann trennen, dann schreiben wir uns Diss-Tracks. Da wart ich noch drauf. Ja, geil. Und was sind die, die wo dir heit a bissl unangenehm sind? Fangen ma an mit dem Wütenden an. Das is „Beheaded“ von Offspring. Das is mir a bissl unangenehm, weil das hab i a bissl zu ernst genommen. Das kenn ich, glaub ich, gar net. Ja, das is von einem älteren Album. Ich weiß gar net, wie das Album heißt. Da geht's halt drum, dass lauter Leit geköpft werden. So, er kimmt heim und köpft alle, sei Freundin und sei Familie und alle und so. Und das hab ich mir halt auch manchmal vorgestellt, an dunklen Tagen. Wie ging's die Kuscheltiere, die Achim geheißen haben? Dene ging's sehr gut, dene hab ich nie was da. Niemals. Machen wir schnell weiter. Aber es wird tatsächlich nicht besser. Auf dem zweiten Platz ist Prinzessin von der La Fee. Ja, es hat natürlich besonders dann passt, wenn hoaße Typen auf einmal mit der Klassenkameradin zusammen waren, aber nicht mit mir. Entschuldigung. Ja. Ja. Obwohl du die Chips gehabt hättest für den Zauber, ist frech von ihr. Richtig, richtig. Wie kann er nur? Und obwohl ich sei Musik, ich versteh ihn halt auch viel besser, aber ja, egal, ich bin drüber weg, okay? Ne, es ist quasi der Taylor Swift-Song, der You Belong With Me, den beschreibst du. Ja, eigentlich schon. Aber da darf man echt nicht lang drüber nachdenken. Der erste Platz, die Songs, für die ich mich am meisten scham mittlerweile, sind zwei Bushido-Songs, die teilen sich den ersten Platz, und zwar Schmetterling und Augenblick. Oh, die hab ich sehr intensiv geliebt. Ja. Ja, ja. Aber es ist ganz schlimm. Also es ist ja wirklich, wenn man sich das halt mal anhört, Schmetterling, das ist ja richtig scheiße gerappt. Also sorry, aber es ist der Text, also, ja, so wie wir beide sind, wären die anderen gern, aber schee. So schee. Damit hat er mich gehabt, der Bushido. Aber das war der Liebeskummer-Song, Schmetterling. Also bei mir war das der Petting-Song. Ja, an sowas hab ich da noch nicht einmal, davon hab ich noch nicht einmal zu träumen gewagt in dem Alter. Nein, das war mein Liebeskummer-Song. Okay. Ja. Und bei dir, Vreni? Die drei Besten. Auf Platz 3 hab ich Jar of Hearts von Christina Perri. Weil man da so richtig schön wuiseln kann. Das war auch immer so ein, ja, wo ich dann grad so Auto fahren hab dürfen und so, war das so ein Ding, den ich da immer richtig geschmettert hab. Oh. Dann Platz 2, Arschloch von die Ärzte. Ist zwar überhaupt kein Liebeslied, aber man kann da Arschloch schreien und das ist saugut. Ja, wichtig. Das hab ich einem einmal ins Gesicht geschrien. Das war cool. Sehr gut. Der hat mich abgeschossen und dann kam er doch wieder daherkrochen auf einem Festel. Und dann kam da das Lied und dann hab ich ihm Arschloch ins Gesicht gesungen. Aber ich hab ihm trotzdem sofort verziehen. Und am nächsten Tag hat er mich wieder abgeschossen. Naja. Arschloch, wirklich. Arschloch. Ja. Schön. So nämlich. Und meine Nummer 1, den lieb ich auch heut noch. Manchmal ist man in so einer melancholischen Stimmung. Und da passt der wunderbar dazu. Und das erinnert mich an Sommernächte, wo ich immer im Kinderzimmer auf der Fensterbank gehockt bin, beim offenen Fenster und am Mond und die Sterne angeschaut hab und da Musik gehört hab. Und das ist Überdosis Gefühl von STS. Weil da singt er davon, dass er sich's halt mal wieder richtig geben will. Ja. Und da warst du traurig bei dem Song? Ja. Okay. Das ist für mich eher so ein, ich bin besoffen und kann schon nimmer tanzen, jetzt hocken wir halt noch und hören noch ein bisschen Schunkeln. Ah, okay, na. Ich hab den auch nicht als traurig abgespeichert. Ich find den richtig schön und romantisch. Ja, manchmal ist man ja gern in dieser Stimmung. Ja, ja, ich weiß genau, was du für Situationen meinst, ja. Ja. Dann schaut man in den Himmel sehnsüchtig und zieht sich das nei. Und bei den drei Schlimmsten habe ich auf Platz 3 Untitled von Simple Plan. How could this happen to me? Den habe ich einfach zu oft gehört. Der war sehr dramatisch. Ja, und der ist brutal dramatisch, ja. Und deswegen habe ich den bei den Schlimmsten nei. Der ist super. Na. Aber ich hab ihn bei den Schlimmsten nei, weil ich ihn erstens viel zu oft gehört hab und weil ich ihn viel zu ernst genommen hab. Also weil ich einfach gemeint hab, mein Leben ist zu Ende, ja, weil irgendein Sepp Hans Franz von damals mich nicht wollt. Oh. Dann hab ich auf Platz 2, ganz schlimm, das ist auch einer von diesen Sterneschau-Songs, I Swear von All-4-One. Oh, den find ich wirklich schlimm. Den lieb ich. Den hab ich auch sehr oft gehört. Ja, das stimmt, ja. Ja. Und auf Platz 1, den hab ich auch viel zu oft gehört. Just More von Wonderwall. Der ist so schön. Der ist so schön. Ich hör mir den jetzt manchmal nochmal an und freu mich immer wieder, wie schön der ist. Ich hör den jetzt aber auch von Wonderwall? Ja. Ich kenn den von zwei Frauen. Das I'm just more, I'm oder? Ja. Ach so. Ah, du verwechselst grad Wonderwall mit Oasis. Ja, genau. Danke, ja, korrekt. Ja. Sorry. Also vom Text her ist der gut. Ja, aber trotzdem zu oft gehört und zu ernst genommen. Ach so, das war einer von deine schlechten. Ja, das war ihr Top 1 schlechter. Ja, dann möcht ich einfach nur die Game of Thrones Glocke jetzt rausholen. Schande! Schande! Weil just more tust du nicht auf die Schlimmsten. Also ich glaub, jetzt brennt's völlig. Ich find den aa, also ich find deine Schlimmsten aa alle sehr schön. Naja. Ja. Anja, was hast du für uns aufgelegt? Ja, beruhig dich. Beruhig dich. Beruhigt hab ich mich jetzt nicht. Okay. Meine Besten is, das weiß ich nicht, ob ihr das kennt. Deswegen, kennt ihr „Nie wieder“ von Tic Tac Toe? Selbstverständlich. Nie wieder küssen. Kennst du den, Vreni? Ja. Okay, ja, den find ich sehr, sehr, sehr schön. Nach wie vor. Dann auf Platz 2 is „Virus“ von Lafee. Als ich den das erste Mal gehört hab, hab ich mir gedacht, oh mein Gott, wie krass. Ich hab noch nie so einen Song gehört, der so einen Wechsel drin hat. Und man am Anfang denkt, das ist jetzt irgendein nettes Liedl. So, ich vertraue dir so sehr, du bist meine beste Freundin und so weiter. Und dann kommt dieser Switch auf einmal, wo sie dann singt: „Und du warst immer weg, du kleines Stückchen Dreck.“ Boah, da hab ich mir, ich weiß nicht, wie alt wir da waren, aber ich glaub, mit 12 oder so, hab ich mir gedacht, Alter, was bist denn du für ein Übermensch, dass du so ein Lied rausbringst. Wahnsinn, Wahnsinn, da war ich ja nur noch inspiriert weiter. Und dann ist mir das sogar noch wirklich so ein bissel passiert, dass eine sehr enge Freundin von mir was mit dem Typ gehabt hat, mit dem ich grad eine Woche auseinander war oder so, mit der Liebe meiner Jugend. Und dann hab ich das aber hier laut gebrüllt in meinem Kinderzimmer. Das kennst du aber glauben. Und auf Platz 1 ist nur ein Tic-Tac-Toe-Song. Ich kann nicht anders. Es sind einfach Banger. Und zwar „Verpiss dich“. Ich hab kurz überlegt, ob ich den zu die Schlimmsten tue, aber na, ich hab da schon gute Erinnerungen, weil da bin ich nämlich wie so ein kleiner Emo, bin ich in unserer Schultoilette gehockt und hab das gehört und hab geweint. Oh. Und das ist wirklich, es ist auch einer, der, wo man so ein bissel mitschreien kann, das fand ich schon immer gut, wenn's nicht zu weinerlich wird. Ja. Dann bei die Schlimmen hab ich der Mia zuliebe, weil die hat gesagt, dass wenn ich das jetzt noch einmal anmach, das Lied, so, dass ma dann eine reinhaut, so ungefähr. Und zwar ist es „If I Could Turn Back Time“ von der Cher. Ist aber ein Banger. Und ich find, ist ein Hit, naja, ja. Aber ich find, das mit 12 zu hören und das ernst zu nehmen, ist schon schwierig. Ich versteh's. Ah, dann „Ich könnte dich erschießen“ von Lisa Lee. Kennt ihr das noch? Ja, das hab ich so geliebt. Ich find, das hat die gleiche Energie wie alle Lafee-Liedl, also so richtig dieses, ja, ich schlag zu, fickt euch alle, die ganze Welt soll sich ficken. Ja, aber das kann ich jetzt nimmer hören. Also das ist mir jetzt echt ein bissel drüber. Ja, ich hör's jetzt nimmer so ganz. Ja, ich hör's, also ich hab das vor kurzem tatsächlich nochmal gehört und hab mir gedacht, ja, ich weiß schon, warum's mir gefallen hat, aber ich tät mir jetzt nie denken, oh, heit Lisa Lee hören, oder? Ja, ja, genau. Und da tue ich auch noch ein Liedl dazu, und zwar „Weil ich auf dich scheiß“, ich glaub, so hat das geheißen. Das fand ich auch richtig, richtig gut, weil es auch ein böser Text war und das war man von Frauen früher ja nicht so gewohnt. Und das fand ich dann immer gut, wenn eine Frau irgendeinen bösen Text hatte. Aber eigentlich war das teilweise so ein schlimmer Text, also auch inhaltlich halt einfach so ein Schwachsinn. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt, aber so: „Hör mir zu, Junge, weil ich auf dich scheiß, rede nicht von Dingen, die du überhaupt nicht weißt. Find dir 'ne andere, die jetzt bei dir mitfährt“, oder so. Scheiß. Ich glaub, das hat der Eko Fresh geschrieben. Das hat mir der Kidrap, glaub ich, mal verzählt. Okay. Naja, egal. Es ist auf jeden Fall, es ist auch ein bissel schlimm, dass ich das ernst gefühlt hab. Ja. Aber ja, i hab so viel Liebeskummer-Songs ghört, dass i da jetzt, glaab i, noch ewig weitermachen kann bei der Liste. Een Banger möcht i eich aa einfach nur so mitgeben, weil i den aa immer noch hör. Den wollt i aa noch mit draufnehmen, und zwar Wake Me Up Inside von Evanescence. Das kann i mir heit noch sehr, sehr gut geben. Ja, ja. Is ein Hit. Ja, schön. I hoff, ihr fühlt euch jetzt alle inspiriert und gebt euch jetzt halt nochmal so richtig alte Liebeskummer-Banger. Gern Jazz Moore. I glaab, das is gar kein Liebeskummerlied, oder? Das is schon ein Liebeskummerlied, ja. Jetzt denk i grad aa drüber nach. Tja. Look in my eyes and say you love me. Ja, doch. Irgendwie so. Oh, das is so schön, das hör i, wenn wir da hier fertig sind. Oh. Ja, wenn wir hier fertig sind, das is das Erste, was i anhör. Ja, ja. Ja, schön. Rest, du hast das vorher so angeteasert. Hast du jetzt noch einen Liebesbrief für uns aus deinem Tagebuch? I hab keine klassischen Liebesbriefe, aber wir haben ja vorhin schon drüber geredet, wie das denn war, dass man immer wieder auf neue Typen gestanden ist und wie schlimm das für einen war. Und das tät i euch gern ein bissel mitnehmen in mein Kindheits-Ich. Seid's bereit? Ich freu mich. Liebesbriefe. Leidenschaft, Sex, Gefühle, Feuer. Holde Maid, schicken Sie mir ein Foto von Ihren Füßen. LG Herbert. Liebesbriefe. Ah, schlimm. Hallo Tagebuch. Meine zwei Freundinnen und ich haben heute meinen Geburtstag im Schwimmbad nachgefeiert. Danach ging's zu McDonald's. Wichtig. Jungs im Alter von 14 Jahren wollten mit uns knutschen. Ah, Hilfe. Okay, einer war süß. Heute war ein wundervoller Tag. Aber wie alt warst du da? Ja. 10. Ja. Ja, das muss man dazu sagen. Ja, schön. Ja. Ja. Was is mit die 14-Jährigen? Ja, ich frag mich, woher wir gewusst haben, dass die 14 sind, aber ja. Werden sie es schon gesagt haben? Es ist wahrscheinlich. Ich erinnere mich da auch nicht mehr so genau dran. Ich weiß auch nicht, wie ernst das war. Ob die wirklich mit uns knutschen wollten. Auch diese Sprache generell. Knutschen. Und dann hab ich angefangen, so Listen zu führen über Typen, auf die ich grad steh. Und da hab ich die Prozentanzahl immer dazu geschrieben, zu wie viel Prozent ich verliebt bin. Das tät ich euch auch gern vorlesen. Da bin ich mittlerweile 11 und ich schreib: Hi Diary. Wir haben anscheinend im Englischunterricht gelernt, dass Tagebuch Diary heißt. Ich bin wieder mal verknallt. Dann fangen wir an mit der Liste. Erstens, Tom, in Klammern, Tokio Hotel, 75 %. Zweitens, Tom, bester Freund von meinem damaligen besten Freund, 60 %. Christoph, Taekwondo-Unterricht, 60 %. Moser-Franzl, aber nur noch 55 %. Er ist anscheinend im Ranking abgestiegen. Im Eintrag davor steht nichts davon. Deswegen weiß ich nicht, auf welchem Level er davor war, aber da waren's nur noch 55 %. Naja. Schad für ihn. Schad für ihn. Er hat sich anscheinend nicht gut benommen. Und dann sind wir 2 Monate später und ich schreibe, wir haben sehr viel Parallelen, Anja. Hi Tagebuch, ich hatte dich verloren. Und ich hab ein neues Zimmer. Sternchen, Freu, Sternchen. Und dafür tät ich mich gern schubsen. Jetzt bin ich nur noch in zwei Jungen verknallt. Christoph, Taekwondo-Unterricht, 77 %. Martin Sicklinger, 65 %. Ja. Ja. Also es war ein wilder Wechsel. Und aber dass die 60 % überhaupt nennenswert waren. Ja, also ich verstehe das auch nicht so ganz und ich hätt da ehrlich gesagt gern so eine Aufschlüsselung davon. Wie steigt man in dem Ranking auf? Was ist passiert? Was war im Taekwondo-Unterricht? War er nett zu mir? Hat er mich angelächelt? Was war los? Aber wir kriegen leider nicht mehr Info. Ja. Hat er di net an die Armen ghalten und es war ein brutal schönes Gefühl. Es war, glaub ich, schon ein brutal schönes Gefühl. Einen letzten Eintrag will ich euch noch vorlesen da dazu. Ja, da war ich 12 mittlerweile. Und zwar, hoppala, hab ich hier auch wieder eine Liste gemacht. Also da hab ich generell Sachen aufgeschrieben. Love, Interessen, Friends und Enemies. Aber ich lese euch jetzt nur Love vor, weil es grad ja nur um Liebe geht. Und anscheinend hat's manchmal einfach schon gereicht, nur zum Existieren. Denn ich hab hier auf meiner Liste Huber 80 %, Martin Hinteregger 72 %. Ach so random. 72, nicht 70, 72. Ja. Und dann Typ aus der Bücherei 60 %. Oh. Und ich weiß genau, dass ich den ein einziges Mal gesehen hab und halt fand, dass der süß ausschaut. Hat's in mei Love-Listen geschafft. 60 %. Schau an. Ja, ja. Ich war anscheinend nicht sehr wählerisch. Irgendwie sind Teenager-Mädels Typen im Erwachsenenalter. Ja. Ja, tatsächlich. Die Erkenntnis hab ich grad zum ersten Mal. Hast du noch einen Liebesbrief für uns, Anja? Ich hab hier keinen Liebesbrief, aber ich hab, als ich dann mal auf einen Eidern stand, weil ich stand sonst eigentlich immer auf Gleichaltrige, aber anscheinend stand ich in der fünften Klasse dann mal kurz auf einen 3 Jahr Eidern. Und ich hab dann anscheinend eingesehen, dass das nix wird. Soll ich meine Begründung vorlesen? Bitte. Liebes Tagebuch, ich weiß jetzt, dass, Name jetzt geändert, Florian nichts für mich oder besser gesagt, ich nichts für ihn bin. Ich habe noch keine Busen. Naja. Ich habe noch nicht meine Periode. Als ob das jemand interessiert hätte. Als ob man das auch weiß. Das hat er bestimmt gerochen. Man muss nämlich wissen, dass Männer im Alter dann zu Teenager-Mädels werden, aber wenn sie selber Teenager sind, dann sind sie anscheinend irgendwie Bernhardiner oder so. Und können das riechen, wenn Frauen eine Periode haben. Ich habe noch nie einen Jungen geküsst. Oh. Er hat ganz, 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 ganz sicher eine Freundin. Aber das macht mir nichts mehr aus. Ich kann ja schließlich mit denen, die in meinem Alter sind, was machen. Gute Nacht. Oh. Ich find's süß, wie du dich immer selber schon getröstet hast. Auch beim Fernsehverbot vorher. Das macht mir nichts aus. Ich habe schon bald Geburtstag. Okay. Okay, gut. Na dann. Ich glaub tatsächlich nicht, dass das Fernsehverbot und die Geburtstagsinfo kausal zusammenhängen, sondern es war einfach meine Art, Dinge zu erzählen. Wenn man gemerkt hat, dann kam der Fotograf. Ja. Aber irgendwie ja traurig, gell, dass man's halt immer auch so auf, ich hab noch keinen Busen, deswegen liebt er mich nicht. Also, dass man's auf sowas bezieht dann auch. Ja, ist so ein Schmarrn, oder? Ja. Naja, ist ja noch worn. Hast ja deine Tage noch gekriegt. Haben wir Glück gehabt. Ja, da haben wir wirklich Glück gehabt. Ich hab auch noch was anderes Trauriges, und zwar in den ich halt verliebt war, also in den ersten, in den ich verliebt war, der hat mir meine Geburtstagseinladung zurückgegeben. Oh nein. Und also er wollte halt nicht kommen. Und dann hab ich geschrieben, also erstens hab ich die Einladung noch aufgehalten, was ich traurig find. Und dann hab ich geschrieben, er sagte irgendwas, dass er jetzt nicht kommen möchte, bla bla bla. Ich Depp sagte, es wäre nicht so schlimm. Ich denke, dass er überhaupt keine Kunst darin hat, etwas abzusagen. Was ist das für ein Satz? Sehr schön formuliert. Ja, und wisst ihr, was ich dann geschrieben hab? Da möchte ich mich schon ein bisschen eingraben, ehrlich gesagt. Ich hoffe, dass ich später die behrenswerte, also ich glaub, begehrenswerte, die Behrenswerte in der Klasse bin und dass sich jeder Junge eine Einladung wünschen wird. Und dann wird es ihm leid tun. Oh. Die Jungen, wenn er das erzählt, was? Die Jungen, wenn er das erzählt, werden sagen: „Spinnst du?“ Das is ein richtiger Downer. So. Also, Freunde, ich sag's euch. Heit werd's einem leid tun. Ich glaub nicht. Liebe Grüße an der Stelle. Ich hab's sehr, sehr gut überwunden. Ich hab nicht einmal mehr gewusst, tatsächlich, dass es da was gab, aber mein Tagebuch hat mich Gott sei Dank daran erinnert. Ich hoffe, es geht dir gut. Und ja, naja, ich hab hier nur eine Geburtstagseinladung, ich sag's, wie's is. Vielleicht sollt er die verlosen an irgendjemand von die Fans, dass jemand zu meinem Geburtstag kommen darf. Was halt's davon? Das machen wir. Wenn ihr uns helfen wollt, der behrenswerteste Podcast zu werden, dann abonniert's uns unbedingt, druckt's die Glocke, stellt's ei, dass die Folgen automatisch gedownloadet werden und gebt's uns auf jeden Fall eine 5-Sterne-Bewertung. Damit helft's ihr uns sehr weiter. Und folgt's uns auf Social Media. Wir sind auf TikTok, wir sind auf Instagram und wir sind auf YouTube. Auf YouTube seht's uns neuerdings auch mit unseren wunderbaren Gesichtern, falls euch das interessiert. Und liked's und kommentiert's unsere Beiträge. Das ist sehr, sehr wichtig, weil wenn ihr uns nicht folgt, dann kriegt ihr überhaupt nicht mit, wenn ich meine Geburtstagseinladung verlos zu meinem nächsten Geburtstag. Und das war sehr schade. Also Leute, ihr wisst, was zum Tun habt. Vielen Dank für euren Support und wir küssen eure Augen. Servus. Wir lutschen eure Ohren. Auf gar keinen Fall. Servus. Stammtisch. Ab jetzt jeden Donnerstag. So was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus, das Glump jetzt.